Leikhyang shun, ishi Tangkhul, iwui aming Mingyashin Shaiza hoye, hi The Tangkhul Express ne. Achonthang Sawombungli otshot shokkahaiwui maram, ithum longnaobing, yangsangmida khaleibing chili khararchan sāngarumsa. Ina theikhangaiva achonthang incident Imphal eina kakali mi kathumli shaomikahaiwui incident chiwui hi progress kathāda leili khala chi mahāngmipaira? Achonthang ishi Tangkhulnao kathum Imphalwui eina kashangli shokkahai incident, athumli shaomikahaiwui incident chi 3rd December ngayā pung 9 maikhali kashokne. Kha ithum public domain liva 5th December li ungtheinaowe. Ithum longnaobingla chili public domain social media wui through eina hithāda shokhaowe kaji theihaowuida ithumla ngathing ngathingvālaga post sāda khaleibingli contact sā, sāmamānda police la zanghaira jihaowuida police Ukhrul police station lila contact sā, laga trace sāye victim bingli, sāmamānda ramnaobinglila phone sāmamānlaga athumwui lately athumwui phone number chi samphange. Chieina athumli khararchan sākhuilaga ithum longnaobing date 6 li ngasopamlaga chili condemnation kashokne, kala hiva yangsangmi phungrar kaji ithum government li kakasir akha lairik eina kapit eina shokkahai kasāne. Chieina yaruina kachungkha arui leida khalei pava 48 hours mihao, kala hili kathāda lei kaji kahāngla hāngpapamda lei. Kha ithum chi kuphaiwui thili, ithum machuka ithum yurpamda leilaga kathāda sāsi kajili action kathāda khuisi da ithum kachungkha machutde. Kha ithumwui vak einava sakhali ngalāngda ithum machuklaga ai mathāmeikap kaji chi mashokrarthumane. Chiwui vang eina thāda ngairon ngaironda ithumli khararchan sāvāmānra, kha case hiva ithumwui ningkachāng, kala thāda hiwui through einala, achina kharela maningmane, kala khanaowala sāra kajila ithum assurance la maleimane. Chithāhaowuida khanaowali kathāda sāpaimeira chiwui vang eina ithum pailāk eina makupsangngaithu ithumla. Chieina government lila ithumwui kachot chi hi kho kaji hi clearly mikhangaiwui vang eina ithum thāda chi closely ithum assess sālaga zatmamānda leine. Arui date 8, 9 li ithum khile, Tangkhulli leida khalei civil thāda organization chili leida khalei, TPOI da Tangkhul People's Organization Imphal da leida lei, Tangkhul Shanao Long Imphal leida lei, TKLI da leida lei, kala arui Foothills li leida khalei organization TANFO da leida lei, president li pao phaolaga athumbingli tang yurpamne. Kajipava ithum arui hili chungmeithuida Imphalli pamda khaleine. Kala irang hiwui hotspot da chili ngasāhaowuida yaruiwui chotda khalei hi athumbingwui kachot hi chunglāke. Chieina kathālākle kaja athumwui opinion, kala athumna suffer sāda khalei, athumna deal sāda khalei kaji hi ithum matheiakhava hili kasak leira kajiwui vang eina ithum athumli khararchan tāsāngarumlaga maisā pheingarume, athumnala athumwui kachot, kala athumwui leida khalei situation katonga kaji athumwui kathei eina tangda athumwui face sāda khalei chi ithum chānpheingarum kahaine. Chieina ithum thāda hi sāda khaleiwui maram pava mathāmeida ithum coordination leilaga next li problem kharā tharanli or marākhavai kaji ithum deal mathāmeida sāpaikhavaida ithum hi sāda khalei kasāne, hiwui step sāda chang. Kajipava ithumna chili government na culprit chi tukhuimi sā, kala ithumwui demand sāthishurda ungshungngai sāni chiva chili kuphao sāre. Kha maleithukida maningmasei, ithum hithāda shoklala government hiva hithā shonki jihaide. Kala ithumwui lunglila hi phaptākhangasun, ithumna problem leida khalei hi katonga theikhangayibing katonga hi khangarum hi kateokha khavāt thai. Chithāhaowuida ithum hi darkar sāi chiwui vang eina ithum athumli first sāda ngayur kapam kasāne. Government vak jiakha ithum ask khangateitei minister adu adali khangasopam kaji hi kateokha ithumla maningchāngnamane. Chieina ithumwui mi nganing sāda leida khaleibing, ishi Tangkhulwui eina kathum leida leihaowuida ishi minister Kashimwui shimli ashi kathumli ithum vang yurpame. Kala ithum yaruina chotda khalei hi, hi kho, hithāda shokshonlaga kathāda ithum deal sāsi khala da ithum khararchan sāye. Athumnala Imphal chili leida khalei problems, athumna deal sāda khalei chila athumla hāngpapamlaga mathālāk eina ithum khararchan chi thāda sānglāk eina sāngarume ithumla chang. Kha arui ithum culprit li tukhuimilu kajipa hi government wui shong einala kasak khalei thāda theida lei. Kha ithumna theiphungda khalei akhava chili leida khalei Meira Paibibing hi zange kaji hiva theihaowuida ara athumli fix sārane kajiva hi ithum chiva chi, kala ithumwui paper chilila ithum condemn sāpapamei athumli chang. Kha khangatei kachikathā nongmei kasinga, khutlai kasinga mibingna kasā chitharanli athumli, ithum yaruiwui akhon sāda tukhuimilu kajiva ithum hāngphungra. Kha government shongwui eina thāda hiwui kasak kapaila khaleila thāda thei, ina ithumwui course of discussion kasā chili phap katā chang. Chithāhaokida re ithum incident akha shok, thākha ithum mi prepare masārange. Chieina thākha ithum hamsanghaosila kaji hi ithumlila, ithum khalattala ngahānchingda khalei, kala yaruinala ngahānchingda khalei question akhane. Chithāhaokida ithum mi thākha ithum hithāda mapampaishonmare. Ithumla cho safe sāmeida ithum kathāda sākhuisi khala, deal kathāda mathāmeida sāsi khala kaji hi darkar sāi jihaoda, athang first step sāda ithum Imphal li leikhalei sāhaira. Hakkhamei level next li ithum hi Ukhrul lila sākhavai chang. Main thāda stakeholders longnao chilila paimeikharda tongkazang, laga ithumwuili leida khalei activist ranu, Tangkhulli, Tangkhulwui activist sāzatda khalei seniors binglila hokhuilaga ithum khararchan sākhavai kajiva hi, hiva hi ithum second step sāda leida lei. Hithāda series of public discourse yaoruma chang, chiva hi sākhuikhavai kajiva hi ithumwui plan leida lei ko. Hiva hiva naodawui vangla thāda problem shokda khaleili mathāmeida deal sākhuipaimei khavai, ithum phap tāngasunai kathākha ara hithāda sāsa, hithāda sāsa kajiwui idea va hi ungshok khavai kajiwui vang eina ithum hi darkar sāhaira kaji phaningkhuilaga chi sāsa da leikahai kasāne. Kakhaneli arui Imphal wui eina Ukhrulwui highway hili, hila problem hi shokshungda leihaoda ithum hiva hi masāpaiphungra kajiva hi Imphal li leida khalei ishiwui organization bing zanghaora. Laga chiwui ashi Meiteiwui civil organization bingla zangra. Kala chili main sāda matailāna chiwui Meira Paibi bing chi zangra. Kala ishiwui minganing, kala chiwui minganing bing chi zanglaga, hikathā hi mashokri khavai kajiva hi, hiva hi ithum meeting sāsa kajiva hi leida khalei kasāne. Kajiva chi katharanra kathāra kajiva chi ithum ngarakchak eina makakrange. Kala aja kumhei atam hila nganaihaokida, khaung khavāli shaikakhuipai, khano khavai hi kachungkha leihao chieina, hikathā hi masāmipaiphungra ko kajiva hi, ithum yaruiwui on behalf eina ithum civil organization bing hina chang, hiva hi meeting pamngarumsa kajiwui khangarān akha sāda lei. Ara hili kasak pan thāda ithum yaruili appeal sākhangai akhanava, mai incident hi kachungkha shokda lei thāda, ithumwui personal level eina kupsang kapaila kachungkha leisāra, kala makupsang kapaila kachungkha leisāra, kala longnao ithumbingla shokda khalei katonga hi ngalāngda ithum matheikhuirarmane. Ithumlila pao chi ina chili, incident chang chili, i mapamsākha i theiphalungra kajila maleithu. Kha, kachithāna theikha, ithum longnaobing hili pao khamimilu. Thāda ithum longnaobingwui contact khuikida, thāda saklāk machisāmara, thāda kachi kachiwui eina lamtheina ithum phākhuilaga longnaobingli reach kasāmisi chiva ningshinare. Thāda arui media wui through eina ithum longnaolila ngarok eina ngazekda khalei kaji ithumla thāda chithā masāngasakngaimane. Hāng yaruina ithumlila hāngi phalunge. Ithumla chiva, yaruiwui vang ithumla chiya phungphungra. Yaruiwui thāna sāda ithum chi, yaruiwui plight chi ithumla address sāphungra. Kathāda ithumlila mathāmeida, thakmeida, ot katonga hi efficient sāmeida sāshok khavai jiakha, yaruinala ithumli katom milaga, media chiliva i yangsāpai, mayangsāpai, matheimane jiakha, ithumli direct eina phaokapai chi leiakha, phaomilaga ithumla next liva dealing kathā kasā hili mathāmeida sāpaira kaji thāda yang, chiva chi yaruilila appeal sāngai. Nathum sākapai katonga sāserra ya. Kha arui accuse sākahai saichong chi. Chishongwui eina ashili direct contact sākahai. Arui Meira Paibi or chiwui CSO or thāda. Chishong chi contact sākahai maleida nathum. Ma, arui, chishong mangzekhaira. Ithumna direct, ithumnava masāpaithu yang, ithumva demand, ithumva victim da. Achāva athumna sāki jihao, chieina ngaraiye, kha athumwui shong eina ithum katongali masāsālala ishi longnaowui ngachaili kaikhali sākharā leira yang, kha thālala longnao hi akhamangna kasā maningthuda athumla heng sādala mapaithu, yan ithum ngasunlaga, mathālāk eina phap katāwui lungli, amei ama chi mathāna phākhuilaga solve sāngai haokida ithum arui eina tangda athumli masamphangrange. Chang, kha samphang khavaiva ithum hotnaire, ngarānhaira, thāda phaningda lei, machukda lei chang. Chieina arui kathakwui lungli, thāda ithumla machuklaga yur pamngaiya, khanao khanāli hithā hi mashok khavai kajipa hi ithumwui hakmeikap chi concern na. Ara incident pa chi shokta shokhaola, mahanungluipaithula ya. Kha shokhaipa chi kathāda mathāmeikharda solve sāpaira. Tangkhulnaobingna phaningda khalei, machukda khalei akhava, ithum Tangkhul customary chi kahai tharanliva, arui ridawui eina ithum kakong kaji hiva, hok kathā kong, hok konglaga thāda teomeikha, chiwui kathāda aman sāda kakong kaji chi leilaga tangkahai kaji leikapai. Kha achiwui incident hili thāda ithum chimang einala makupsangngaimana ya, thāda. Achālakhava in good faith eina thāda kupkasangda jipa jipa. Kha thāda arui hi thāda shokshonki jihaoda ithum hi karankha good faith eina vāpaira kaji hila questionable sālāka jila chieina ithum pava, athumlila haklāk kahai responsibility akha fix sāngai hithā hiya masāsa. Meanwhile, ithumna hithāda athumli mashokmilu chieina, mashokphungra kajiva ithum guarantee maleila chang, shokluipai. Kha shokluikha thāda ithum kathāda sāra kaji tharanlila, ithumla helpless sālala mapamngaimana chang. Kha ithum community katonga hithāda phap katāwui lungli, teomeikha ikhalatta aware sāmeida, thākha hi kathāda response sāra kaji hi, kathānabingmangwui maningla, each and every citizens thāda ithumwui community wui mibing hila, hiwui role hi kakhui darkar sai. Chieina ikhalattanala kashap eina tangda aja irang sāhaokida, atam sāhaokida, inala hili kathāda escape sāpaira kaji hila hotnāphungra. Ina hi kasor eina mazatpaimana, ina hi kasor eina masākapai kachungkha lei, ya. Ithumla khararchānda sālaga Imphal lila, ithumwui miyurnala thāda problem create sāda khaleila leipapamda lei. Kathālala hi rai atam sāhaoda, hikathā sensitive sālāk kahai atam hili hakmeida mashok khavaida, khararnao kaikhana, individual kaikhana, kathāna Imphal li khaleibingna thāda menphinmida khalei kajiva kachungkha leipapamda lei. Chieina hi ithum katongkhawui thāda role akha ngasākahaina hi, CSO mangnala maningla chang. Chieina arui ashi jihairaka ithum samphangra kajipa masamphanglākla leihairaka, hila ithumli phap tākhangasun hi maleipaiki jihao, ithumlila ngatei hāngkahai akha, tharing ngarokla pamshonki kaji chila ithum arui chang maningchāngmana chang. Kha ithum athumli ngazek mamanda, matailāk kahaiva ithumwui community pa hi, ithum khalatta phap tāngarum maman kajipa hi, hipa hina phāmeira kaji ithum ningli leida lei. Okay. Achonthang arui incident akha kashok, shanao matiwui incident shok chi, chiwui kupkasang chi thāda yarui ningyāng monglāk thui ya. Chieina thāda Okay, achiwui arui mati jiakha, chonthang previous pa chi. Previous pa li, okay, thāda shanao matili, arui clash atam chili ya. Okay, chi arui rākashok chi thāda, chieina chiwui kupkasang chi thāda yarui ningyāng monglāk thui. Thāda athumla horzak kathā khala chila matheithutra, thāda chiwui vang eina thāda achiwuili khi ngateida sāra or law eina zatra ka, customary law eina zatra ka, arui khira constitution, fundamental law, thāda chieina zatra ka, kathāda vāra da lei. Hili thāda reality kaja akha lei, ithum yang reality kaja akha lei, ithum okathuili mai, kachikathā akha incident shokkahai tharanli, ithumna pen thunga kaji, example li mi sāthatkahai tharanli, lupā thing 10 milala, lakh 1 milala, crore 1 milala, mirin vāhanluikapai maningla, incident chi vāhanluikapai maningla, pen thunga, ningyāng thunga kajiva maleiluimana yang, kha thāda achālaga customary kaji tharanliva thāda pheokhami kajili zatkasāna da khui iwui ningliva. Chikathālala, cho ina nguihaira kajiva machut sāda athum hokkakong ranu, akha ranu chipa hi lei jina. Achonthang shanao matiwui incident chiva, thāda Imphal chi hotspot na chang, irang hiwui. Kala atam chi peak time li kashokla kashok thāi. Kha thāda ithumla aware masārangkha chi kupsanghaira sai chang, chipa chiva ishi Tangkhul Naga, ishi apex body akhana, thāda Tangkhul Naga Long hina apex body akha sāda kasā chili ithumla, ithumva thāda, ai, ningyāng maungmana unga kajipa chiva, yaruinala hāngla leisāra, kha thādala, athumna phāmeikapra da sākahaina da khui, ithumna thāda hi shāshonhaoda ithumnala chila address sāpapamma khangatei, chili leida khalei, Imphal leida khalei authority sing ishi Tangkhulnao, thāda police ranu, thāda mi nganingbing ranu, ithum question sāpapamma chang. Kha hiwui incident pa hi thāda ithumna katheina tangda chi kho, arui ashi mati hi zatkahaiwui thili, hiwui khangazek pa hiva athum mazangla not in their presence. Chiwui thili ngazek nao chithāi. Achāva athum naodala ithumli shokkahaiwui thili, incident shokkahaiwui thiliva, ili thāhaira kajipa hiva ithum mathālāk eina sālaga, zang zhao zhaolaga thāda chithāda ningyāng eina ngazekhava phāmei kaji thāi. Ayāwui chila athum, ashi kathumwui chila sāzailaga pao mamilākthu. Te ithumla matheithula chang chi. Chieina hikathā hi thāda ithumli kasak kapai kashok tharanlila, ithum mathālāk eina ngasun kapai chiva ngasunrolaga sākhava, chipa china yaruiwui ningkachāng chila ungshokpaimei kaji thāi. Kha hikathā maleithukida, thāda zatkahaiwui thili, yo, Tangkhulnaona jihaoda maringphāmada kaikha shokroklaga kasāpa chi, chili thāda ithumwui ningkachāng chila mashok kajila ngavāsāra, kha thālala, hai hithāda shokkahai hiva, Tangkhulnaoli thāda masāpaimara kajipa hiva, ithum katongkhawui mathun sāda, ithumwui long, Tangkhul Naga Long hinala, thāda iva phāmeikapra kaji eina athumna kupsanghaina kajipa chi khuiya, then yaruinala chipa chiva, tarākha iva, ithum chiwui vākli chili ningyāng makhungla masāluisa da ya hāngngai chang. Chi athum mazatkahaina, shanaobingpa chiva athumna complain sālaga sāmana, athum mazatkahaina, kala ithumla police lila ngathing papamma, kathā khala chieina marakhali ithum hi victim sākahai tharanli, case kasā tharanlila ithum cooperation khami darkar sāi. Chi arui ipava achonthang shoklaga, achonthangva kazā sālala, achonthangva chot sālaga thālala, rai mamān chieina iwui own business li zatthuihao, thālala case pa chi leihaoda khangathing tharanli, marakhali ithumpana thāda, kathāda hāngra, kaphaning chi teomeikha shammeida phaninghaida ithumpava ada zatkahai hi ngavā chila, chieina case chi mathāda pursue masākapaila, khalei chiwui difficulties la lei kaji hi ithum khararchan kasāli sā samphanga. Ashi matiwui hiva CBI li vāhaira da hāngda lei. Thāda state wui khili maleiluithura da hānga chang. Kaja lei chieina thāda ina yaruili phaptang appeal sākhangai akhapava thāda hikathā hi kashokla mashokluiranu yang, kha thāda mashokphungra kaji maningthuida kashok tharanlila ithum katongkha longnaolila katommilu, kala hikathāwui pao hi hithāda leikho kajipa hi longnaolila milaga ithum kathāda sāsi khala kajipa chi, hithādala sāngasakngai kaji suggestion chila longnaolila mimilu chila chang. Ithum longnaoli pamhaowa jihaoda ithumna themmeikap kajila maningmana yang, thāda kha ithum yaruiwui vang sāmingai, yaruiwui kaphaning ningchāngli sāmingai. Kha marakhali ithummangwui kaphaning hinava yaruiwui kaphaninglāka, yaruiwui kapenlāka kaji makashokla sāsāpaikho. Kha ithumwui vang einava hina phāmeikapra da sākahaina wo. Kathā sālala china phāmeikap kaji makhaningla sāsāpai. Chithāhaoda mathāmeida ungshung ngasaksa jiakha ithum yaruibingla participation hi chungmeida leisa. Thāda virtual world li kharing akha chang, aja media, social media wui atam sāhaoda, social media li kachungkha ithum matuingaroklala, right person chili maungshungakha, thāda ot chi masāshokpai chila chang. Chieina yarui kathāna katonga hila social media li katonga follow sāser kapai lam maningmana. Marakhali sāda opinion katheila leisāra. Kha ithum yaruibingnala thāda longnao office lila ranu, or over the phone li ranu, thāda khararchan sāngarokka hipa hi, hithāsa kathāra jiakha ithumla ringphāna chila. Kha very few individuals, thāda hithā hi pāksāda malei chila yang. Kha individual kaikhana phone eina ngathing kharā tharanliva, ithum khararchan sā chieina kasak kapai thāda leilei kaji thei chieina athumla thāda satisfied sāpapammi chila yang. Thāda chieina ithum problem kashok tharanli solution phāngarumsa. Problem chili latluida, henmeida ithum problem create masāsa chila. Problem leida khalei hili hithāda, hithāda ithum phengarok hailaga answer chi maungshokpai chila. Thāda hi shok khaleo eina ithumla phāmeikap chi kathāda sāsi khala kaji hiya hotnada khaleina. Kharam zat ung zatvāda khalei, contact sāda khalei, katonga hithāda leimamangli ithum ringphālāk eina zatda khaleila maningmana chang, kha yaruiwui vang kathāda phāpaira khala kaji hi ithum machuklaga zatda khalei kho. Chieina thāda yaruili appeal sākha khamanglāka, thāda ithum chotra, khisāda ithum machotngaimana kaji maningla chang, yaruiwui vang ot sāra da shoklaga sāphungra kha ithummangwui kaphaning hinava khamashri kachungkhala leisāra, kha yaruiwui kaphaning katonga zangsaksa jiakha ithumlila suggestion sāmilu yang, office li yao thuirāmilu, kala over the phone la khararchan sāmilaga hithā hāngsangngaiya kho kajipa chi chang. Katonga ithum criticize sāphungra, criticize masāakha ithum mangā kathāda vāra kha sāpaisi chiva. Makhun katāwui or negative criticism maningla positive sālāk eina, constructive sālāk eina ithum sāmilaga cho, hithā hāngsangngaiya kho, achon thangwui chi ningyāng maungthura, aja pali hithāsi. Chiwui answer akha chi yaruinala da mingasakngai thākha ithumla mathāmeida sāpaira da khui. Chang, yaruina katomlala makatomlala apong akhaliva zatki kaji shongzava thānda khaleibingla sāva sāngaihaoda sāvāra jila. Kha yaruina mathāmeida katomkhava result va chi mathāmei papamei jila chang. Chieina chipa chithāda aja nashiwui, hili khararchan sāda khalei atam hi eina chang, opportunity khuilaga yaruilila chipa chi hāngngai mo. Ya, khanaowa sāda, arui kashi eina, nashi arui latest action or thāda meeting pamkhaila or something ya. Khi sāhaira, laga thāda next step khi sāvāra chi kashi eina hānglu. Okay, arui ajala ithum meeting pamluihaira ya, meeting pamluihaira, chieina hithāda pamshon kaji hi ithumna ringkaphā maningmana. Chieina arui police na 15th hili athumli statement khuikhavai hoihaira, shimkhurbingli chang. Chonthang date, I think, 9 li kathāda ho jithai ya. Athumla chi atam changli thāda traumatize sāla lei papamhao, kala athumli shaomiwui maringphāna rang kajila leihao phasālila chang. Chieina athumnala, ashi ithum kaji hi masāpaimara kajila hāngpamhaida ithumnala, ai, ithum longnaobing zangserlaga ithum victim bing chili ithum ngayurvāra kajiva leikahaina. Chieina 15 li hohaokida ishi chili ngayurvāra. Chieina shimkhur katonga zanglaga khararchan sāngarumsa kajipa chi, shimkhurwui kaphaning chila ithum hiko kajipa chi, sāngarumsa kajipa chiva leida khaleina, 15 hili chang. Chieina phone da thāda mashun phaptā mashun paimeikhavai jiakha samphang khangai, Meiteinaowui Meira Paibi ranu chang, khaleibingli ranu, athumva ngaraichingda khaleina ngaraiwo chang. Chieina ithumla chi apong chi phālaga ithum hāngkhangai ranu, kala khanao khanaowui vangla chang, chipa chi sākhavai sāda lei. Ningshinai. Ishi ngarābing, ithumna theikhangai, theikharan ishi TKS wui president na maisai eina hāngmira, kashok kazang ana lam thālaga eina hāngmira, chieina ithumna kashap eina tangda athumna sāda khalei chili shitsanglaga katom phai sāsa. Athumla pailāk eina zatda khalei maningmana, kharam zatlaga athum sākhangai sāzatda khaleina. Kala khamataiyava, ithumwui longnaobing hina ngazanda lei jiakhava, ithum society bing hila ngazanda khaleina. Saikorali ringkaphā zimiksho ngasāserranu. Ningshilāk haira.